Meih hnamv mangc gaax, juv zungv ndongc naaiv muangx waac. Hnangv naaic meih mv zeiz horpc zuqc gauh muangx waac. Meih mv zeiz horpc zuqc gauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh zeix meih daaih zuangx jienv ninh ganh. Ging-Sou gorngv ninh ei ninh nyei fangx zeiv zeix baamh mienh daaih. Hnangv naaic weic haaix diuc meih mv muangx ninh waac? Maaih deix mienh naaic yie, meih gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mienh nyei Ziouv, wuov nyungc ninh zeix deic nyuoqc daaih zoux haaix nyungc? Yie gorngv mbuox meih, ninh zeix deic nyuoqc naaic mv zeiz zeix daaih bun meih. Deic nyuoqc naaic ninh zeix daaih bun Saadaan mienv nyei hungh zoux waaiv meih. Zoux haaix nyungc meih ginv mingh deic nyuoqc? Tin-Hungh mv heuc meih mingh deic nyuoqc, meih ganh ginv mingh deic nyuoqc nyei. Zeiz nyei saah? Bieqc hnyouv nyei saah? Tin-Hungh hnamv gorx meih, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih daic weic meih. Meih zoux haaix nyungc hnyouv ndongc naaic ngaengc? Mv dungx guaix Tin-Hungh oc. Meih zuqc ndortv deic nyuoqc naaic, mv dungx guaix Tin-Hungh naaic, meih ganh ginv mingh naaic. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox meih hnangv.